Agarop 1:30, aldaw kalman, may sangay na, iti kinuyog iti Core TV, iti opisina, iti Criminal Investigation and Detection Group, wenno CIDG. Tapno mapan na ireklamo, iti anak na nga may pagarop nga narames. Dita nga nadanunan mi ni Police Officer 1 Warren Dangani, ken ni SPO1 Richard Tagtagon. Ket ditan nga nang tedda nga insigida ti akdang. Ket itay lang bigat, may katraenta nga aldaw iti daytoy nga bulan. Agarop 6:00, may sa nga joint operation, iti inaramid, dagiti kaming iti CIDG. Nga indadouluan ni Police Chief Inspector Arber Mercolio, ISCIDT, wenno Ilocosur Criminal Investigation Detection Team. Nga indadouluan met ni Police Superintendent Emmanuel Reyes, Police Provincial Office, nga imay mismo iti baro, nga Provincial Director, Police Senior Superintendent Noel Amoyen. Iti daytoy nga operasyon, Burgos Municipal Station, DSWD. May nga briefing iti inaramid, sakbay anapan mismo iti lokasyon. Okay. So ang buwan natin, 1, 2, 3, papasukin nyo na agad. Upon arrival natin doon, papasukin nyo na, ikupan nyo na yung bahay. So, number 1 sa rules of engagement, do not fire unless you are fired upon. Kalpasan na, ket ditan nga nagturong iti grupo, iti Illi a Burgos, agarop 8:00 itay met lang bigat anadanon, iti mismo nga lokasyon, iti barangay Kabkaburaw, ket dita nga dakkel, nga tensyon dagiti kaming iti kapulisan, gapuanan ta saan paylaeng nga rimwar, iti may pagarop nga sospek. Kalpasan iti sumagmamano nga minuto, inwar ti ima na iti sospek, nga impaka muna dagiti kapulisan nga saan nga lumaban isuna, ket dita nga inlukatnan iti arwangan, iti pagtainganan, ket dita nga naamuan iti nagan, iti masuspecha, ket ni Constante Bolante Jr. 30 kitupat itawen na. Dati nga Sanggunian member. Iti natakamat nga Illi. Ken nagserbi akas SK Federated. Balay gimit nga naisalbar iti biktima. Ken idulin tayo itinagan nga Angie. 16 titawen na. Ken iti anak na nga maladaga nga 3 bulan. Napagamuan nga iti biktima. Ken stepfather na iti matudtudo nga suspek. Gapuanan ta inana iti live-in partner ni Bolante. Balay gimit nga inala dagiti kaming iti DSWD iti biktima. Sada inya dayo ken ti suspek. Napintas tayo yung panagkandak ti raid. Duwang nga banag tinasolbar ito eh. Panang mususar na di ay ubing. Tapos nanakan ket na-rescue. And then, panakatiliw ti adong palpaltog. Duwang nga 45. Kin adong nga klase ti bala. Kalpasan nga naisalbar dagiti agina ket dita nga naaramid iti panagsukimat iti pagtaingan iti masuspecha gapuanan ta adda iti reklamo nga ado iti paltog iti sospek ken nagputok-putok iti rabii ket dita nga rod nga nakumpiskar dagiti agsasorono akas M16 duha kalibre 45 may isang kalibre 22 ken aduma-duma nga klase nga magasin ken bala kinumpiskar pay dagiti bukod nga cellphone iti sospek tapno maaramat akas ebidensya. Sigurado ang ti kaso nga ko because kung nata yun dito involved when dito biktima ke minor because 16 years old, just 16 years old lang tatay tatangal daw pagkatapos legal possession of firearms, ammunitions kinda dumapay ngamin dito daduma ada lisensya na mayaban ijay provincial headquarters tapno maimbestigaran kin maalaan ti affidavit dagitoy concern nga tao nga witnesses tapno natip-tip ker di pa nakaipila ti kaso kontra daytoy nga tao. Constante Bolante Jr. ket nakasangong iti kaso nga violation of Republic Act 8353 Anti-Rape Law of 1997 in relation of Republic Act 7610 ken violation of Republic Act 8294 wenno illegal nga panagikot iti paltog ken ammunitions. Nakuha na yung bata, bali mag-undergo pa siya ng counseling sa amin ngayon. Then nagpaplano na namin kung ano yung mga plans na pwedeng gawin. Halimbawa kung saan na sila ngayon titira. At saka kung halimbawa interesado talaga sila na mag-file ng complaint, then yung filing din ng complaint. Bali yun ang mangyayari pa muna. Yung tayong center, na-discuss ko yan sa mother pero mas gusto niya na hindi ilagay na lang sa center. Parang mayroon na siyang na-identify na pwede nilang tirhan. Oo. Sa amin kasi mas maganda talaga kung mayroon pa naman silang relatives na pwedeng tirhan na medyo safe naman, talagang safe sa kanila, mas maganda doon kaysa doon sa center.
Iti panagpatang iti ina iti biktima. Dita nga nakunana nga indrogina nga rinames iti anak na. Idi pa lang agtawen iti 11. Nadlaw iti ina na dumakdakkel iti tiyan na, iti anak na. Ket dita nga imbaga na nga iti boyfriend na iti nakasikog kanya na. Inyanak garod iti anak na iti napalabas nga September 8. Iti daytoy met lang nga tawen. Ket daytoy lang nga napalabas iti November 22. Dita nga inamin iti anak nan. Nga ramramesen isona iti suspect. Ken iso na iti mismong ama, iti anak na. Naku na pa iti ina, iti biktima, nga nagpambar lang, nga agawid iso na iti Pampanga, para iti maysa nga importante aganwat. Ngem ginundawayan na meten iti napanagpatulong. Iti masuspeket adda isonan, iti opisina iti CIDG, nga nakapupok. Iti biktima nga ni Angie, saan na husto anagan, ket addan iti sidong ti inanan. Ryan Pardo, Core TV News.